Qu'est-ce qu'il y a gagné l'Argentine? L'Argentine avec ça. Alors nous sommes dans le... Nous sommes dans la... Entre les deux Géoulotes, la Géoula du Admor Emtsaï, qui était aujourd'hui 10, qui se lève, et la Géoula du Admor Hamzaken la semaine prochaine. Donc on est entre les deux Géoulotes, Baruch Hashem. Qu'on appelle Géoula? Parce qu'ils sont sortis de l'enfer carcéral russe, où ils devaient être condamnés à mort, ils devaient être terminés, quoi. Donc c'était des Géoulotes. Le Admor Hamzaken, l'Admor Emtsaï, tous les Rebbeim, sauf le Rabbi d'aujourd'hui, qui n'a jamais eu l'emprisonnement. Et donc, il faut se poser une question élémentaire. Hein. Qu'est-ce que ça apporte la Géoula de Admor Emtsaï au monde? Pas seulement aux 3 pelés, 4 tendus qui sont ici, dans ce Fabringen, mais aux 7 milliards d'individus que ça leur apporte. Parce que chacun sait que ce qui arrive aux tzadikim, ça touche un maximum de gens, et quand ça arrive au chef de la génération, alors c'est comme Yaakov Avinu, qui était tout seul. Là aujourd'hui, c'est quand la galoute a commencé, après à partir de Moshe Rabbeinu, il n'y a pas que le tzaddik tout seul contre Lavan ou contre Esav ou contre Avimelech au pharaon. Il y a tout le peuple et après toute l'humanité entière qui est emballée et enveloppée dans ces événements. Une répercussion sur le monde entier. Ce que je vous dis est écrit dans le Torah Traim, d'ailleurs, sur la parashat Vaishlach, où le Admor Emtsaï dit Umot haolam, il dit pas Yaakov, il dit Yaakov, Esav, ve Umot haolam. Toutes les Umot haolam sont impliquées dans les événements. Parce que ce sont des ressortissants de ce qui s'est passé au départ avec Chet. Bekitsour, une question forte, très forte. À quoi ça sert que la Chassidoute Chabad existe? À quoi ça sert? La Chassidoute Chabad, c'est l'élévation intellectuelle de chaque chose. Tout est intellectuel dans la Chassidoute Chabad. Pourquoi faire? La plupart des gens ne comprennent rien, ou ça les ennuie, parce que c'est très dur. Pourquoi il y a un appel à Breslev et à la Chassidoute Klalit? Parce que c'est plus facile. C'est du digeste. Ou la Kabbalah, ça fait appel à ce qu'on appelle les midot, les ragashot. La Chassidoute Chabad, elle fait appel à l'intellect. Vous savez ça ou vous ne savez pas, Admor Hamzaken, il a fondé sa Shita, écoutez-moi bien, il a fondé sa Shita, alors qu'il était il n'était pas encore parti, le Maguid de Mezritch, il n'était pas encore parti. Il n'était qu'un élève du Maguid, et il n'était pas encore un rabbi indépendant. Il était entre les deux. Il était élève du Admor Emtsaï, du Maguid de Mezritch, et pas encore rabbi de Chabad. Il était rien du tout. Aucun rapport. D'accord? Pourquoi? Qu'est-ce qui lui a pris Pitom de décréter je fonde la Chassidoute, une Chassidoute qui est évidemment la famille du Baal Shem Tov, mais je vais l'appeler Chassidoute intellectuelle. Pourquoi? Binadat. Il a donc donné le signe de ce qu'il voulait faire. Pourquoi n'a-t-il pas attendu soit que le Maguid s'en aille, soit qu'il soit lui-même un rabbi lui-même? C'est quoi ce entre deux chaises?
Et la réponse, elle est, et les gens ne savent pas, c'est que quand est-ce qu'il a fondé la Chassidut Chabad? C'est quand la Russie s'est séparée de la Pologne. La Pologne et la Russie étaient fusionnées. C'était un État. La Grande Russie, ils appelaient ça. Ils étaient fusionnés. La Pologne prend son indépendance. À ce moment-là, ils fondent sa Chassidut. Makara. C'est que la Pologne, c'est le principe du Regesh. Toute la Torah polonaise, que ce soit la Gemara, la Halacha et la Chassidut, c'est un système qui fait appel au sentiment. Et il voulait déconnecter. Il ne voulait pas qu'il y ait un gramme de sentimentalité dans la Chassidut Chabad qu'il voulait créer. Il fallait que ce soit entièrement Chabad. Pourquoi? On ne peut pas faire les deux. À quoi ça sert? Comment ça marche? On sait très bien que l'individu, juif ou goy, il est composé de 10 forces. Il y a 10 forces. Les forces intellectuelles, les forces émotionnelles et les forces qui mènent à l'action jusqu'à l'action elle-même. C'est les 10 fonctions de l'âme de chacun. Pourquoi mettre l'accent uniquement sur le côté intellectuel? Et comme il a dit, qu'est-ce qui reste? Et le reste? Qu'est-ce qu'on fait avec le reste? Alors la réponse, c'est la clé de la galoute. La réponse, elle est, en fait, si vous voulez ne pas m'interrompre, ce serait bien, parce que ce que vous dites est merveilleux et formidable. Mais vous interrompez l'enregistrement. Si vous avez une question, vous attendez que ça finisse. Peut-être que ça va être répondu, ou peut-être que vous allez vous rendre compte vous-même que ce n'était pas une question. Ça, itachen, comme on dit. D'accord? Donc, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qu'on a besoin de Chabad pur? D'un système intellectuel qui n'est que intellectuel. La réponse, elle est comme ça. Dans la parachate Bo, quand Moshe affronte Pharaon, Dieu lui dit Kaved lève Paro. Le Pshat, le cœur de Pharaon est dur, est alourdi. Kaved lève Paro. Ça, c'est le Pshat. La Chassidut, elle dit non. Kaved lève Paro. Le cœur de Pharaon est devenu Kaved. Il est devenu foie. Comme on a trois rois, il y a le roi du haut, ça s'appelle le moach, l'esprit, le cerveau, les cerveaux physiques, les 3 cerveaux physiques qu'on a dans le crâne, c'est le roi de toute la tête, ça règne sur les yeux, sur les oreilles, sur le nez, sur la bouche, etc. Il y a un deuxième maître, c'est le cœur, qui dirige toutes les fonctions qui sont autour, que ce soit les poumons, la trachée artère, etc. Et le plus bas des 3, c'est le foie. Le foie, c'est le roi du bas. Il dirige toutes les fonctions animales et grossières de l'homme. Et c'est ce qu'on appelle Melech, Moach, Lev, Kaved, les 3 rois. Donc, le bon Dieu, il prévient Moshe, il lui dit Kaved lève Paro, t'inquiète pas. Paro, au début, c'est un intellectuel très fort. Il connaissait 70 langues, il connaissait les mathématiques, la philosophie, la médecine, l'astronomie, l'astrologie, tout ce que tu veux. Au fur et à mesure qu'il dégrade, il est devenu Regesh. La seule chose qui l'intéresse, c'est de ressentir les choses. Il pense plus, il ressent. Il est au niveau du Regesh. Il dit maintenant, sache qu'il est tellement descendu bas par ses mauvais comportements que Kaved lève Paro. Son cœur est devenu carrément au niveau du Kaved. Il n'a plus de Regesh, il n'a qu'un Kaved. C'est-à-dire tous les... ce qu'on appelle les Rigushim, les sensations
qu'amène la nourriture, les femmes, le football mondial, la lumière, les choses qui sont liées aux sensations les plus basses qui soient. Sans aucune réflexion et sans aucun apport, ni intellectuel, ni émotionnel. Ça rajoute rien. C'est illustré par le iPhone aujourd'hui, d'ailleurs. C'est le monde du kaved. Je veux du rigouche. Je veux ressentir, pendant quelques instants, je veux ressentir qu'est-ce qui s'est passé là-bas, qu'est-ce qui s'est passé ici, que fait X, B. C'est un niveau extrêmement grave qui s'appelle le kaved. Et Dieu lui dit à Moshe, t'inquiète pas, ça sert à rien de lui parler, parce qu'il comprend rien, il comprend plus rien. Ça sert à rien de le sensibiliser, puisqu'il n'y a plus de regesh. Il est au niveau du kaved. Ça fait mal, ça fait pas mal. C'est agréable, c'est désagréable. Ça peut me rapporter, ça ne me rapporte pas. C'est tout ce qui intéresse Moshe, qui intéresse Pharaon. Donc, ne discute pas avec lui. Dis-lui, je t'envoie tel plaie, et après on remet ça. Sans lui dire, afin que tu saches, comme dans les autres, afin que tu saches que Dieu est sur la terre, afin que l'Égypte, elle ressente, choum d'abord. Donc ça veut dire quoi? C'est qu'aujourd'hui, dans le monde dans lequel on vit, le monde vit au niveau du kaved. Il n'y a pas plus foi, il n'y a pas plus réaction du foie qu'aujourd'hui. Ajoute, l'humanité entière vit à ce degré-là. Donc, qu'est-ce qui se passe? Tu dois faire le travail à l'envers. Tu dois, au contraire, élever au maximum ton Chabad pour que ton Regesh refonctionne et que ton Kaved se contente d'être au niveau des choses de base. Tout remonter, redéplier tout vers le haut. C'est ça la Chassidut Chabad. C'est pour ça qu'on est au niveau du Kaved, parce que justement, la plupart des gens n'ont pas envie d'être intellectuels. C'est trop fatigant. C'est trop fatigant. Un Mahamar de Admor Saïd fait 50 pages. Mais il va t'apprendre à discerner le bien et le mal dans les détails, etc. Comme on l'a vu hier entre Keves et Kesev, toute la différenciation entre Kesev et Keves. Et on va avoir la même chose dans tous les détails de la vie que tu vas rencontrer. Comme je vais vous en donner un exemple d'ailleurs pour illustrer ça. Et donc si tu n'élèves pas le public, d'abord tu fais, que Dieu préserve, que ce que les Rébéim ils ont écrit, c'était comme du Zera Levatala, ils ont amené de la semence en pure perte, puisque ça ne procrée pas chez les gens. Chez les gens, ça ne procrée pas, puisque ça ne rentre pas en eux pour faire avancer leur vie. Donc ça reste à l'état de livres dans les bibliothèques. Et donc, déjà, c'est très grave pour les tzadikim. Vous savez, ils ont fait ça pour rien. Ça pour rien. Un Yoel Khan de temps en temps, ça ne suffit pas pour justifier tout le système. Il faut des centaines et des milliers de gens qui sont capables. C'est pas qu'ils sont pas capables. Ils sont capables. Déjà, donc, il y a un problème d'accusation sur les tzadikim. Mais deuxièmement, il y a une dégringolade de l'humanité qui va vers le kaved. Puisque, justement, les gens qui étaient appelés à organiser leur Chokhmah Binada de façon construite grâce à la Chassidut de Chabad, ils ne le font pas, ils se bornent à descendre à un degré inférieur qui est le domaine du Regesh, et dans le Regesh, c'est joli, c'est beau, c'est beau, c'est joli, mais c'est pas intellectuel, alors où est ton intellect là-dedans? Tu as un corps sans tête. Tu as un cœur qui bouge, qui vibre, comme la kavod, mais la tête, elle ne fonctionne pas.
Donc automatiquement, tu fais tout dégringoler au niveau du kaved. Et donc tout le travail consiste à reprendre tout vers le haut, remonter tout vers le haut, faire levier. Et c'est vrai que c'est très difficile, c'est entreprenant. Parce qu'ouvrir un livre du Admor Emsaï où il y a toutes les clés de la vie, c'est pas agréable, alors que le rabbi s'est efforcé justement, alors que c'était en écriture, en ktaviat, c'était en manuscrit au départ. Si vous regardez les premières éditions du Torah Traim et des Mamarim, ils étaient en manuscrit. Donc c'était déjà une drôle de difficulté d'ouvrir ça et d'essayer de comprendre. Donc non seulement le rabbi a demandé à ce que ce soit en écriture carrée, même pas en Ktav Rashi, comme les Litaïm y vont, ils veulent que toujours les livres soient écrits en Ktav Rashi. Le rabbi a dit non, en Ktav Merouba, c'est-à-dire comme les Avdil, le journal que tu achètes dans la rue, et en plus il y a les marées me commentent à la fin. Il y a les références pour que tu sois que tu saches si tu veux aller vérifier quelque chose où aller le trouver. Donc c'est-à-dire on t'a, comme on dit en français, on t'a mâché le travail, quoi. Et malgré tout, on voit bien que il y a peu de personnes qui sont capables non, pas qui sont capables, qui ont la volonté de le faire. Et donc il faut savoir que c'est ça la clé de la galoute. Pourquoi on est encore... c'est que la galoute s'accentue et s'aggrave, c'est qu'elle va vers le kaved de plus en plus, parce que les gens eux-mêmes, qui étaient au niveau de réveiller leur chabad, ils en sont au meilleur des cas, à vouloir de la chassidoute plus facile, ou du Breslev, où ils ne comprennent pas grand-chose, ou de la Kabbalah, où c'est de la géométrie dans l'espace, mais la traduction dans la personnalité, dans le travail, c'est très rare qu'on la trouve. Ça, c'est le meilleur des cas. Sinon, c'est encore plus inquiétant que ça, c'est le iPhone, c'est-à-dire je me renseigne, j'ai entendu une nouvelle par là, une nouvelle par-ci, une nouvelle par-là, et c'est du rigouche, c'est que de la sensiblerie, ça m'a excité pendant quelques secondes, il a fait ça, il a dit ça, c'est du rigouche. J'ai réveillé une excitation. Une excitation, voilà, c'est ça. Ça m'a excité pendant quelques secondes. Et il en faut une autre dans quelques secondes parce que ça me suffit pas. Je suis pas rassasié. Et donc je vais vous donner un exemple pour la raison pour laquelle il faut remonter le niveau. Dans le Chabad, c'est-à-dire réintellectualiser le monde juif et même le monde goy, parce que même les goyim ils vivent avec ça. C'est des choses qui sont gérées dans le monde goy par la psychanalyse, par la psychologie, par le monde, mais au lieu que ce soit dans la direction du Mashiach et dans la direction du Emet, ça part dans tous les sens. C'est dans le monde de Tohu. Alors le Admor Emsaï pose une question, il dit Yaakov Avinu, il va rencontrer Esav. Et quand il va rencontrer Esav, il a écrit qu'il a partagé le Ham qui était avec lui en 2 machanot, en 2 camps. Comme ça écrit. Il a Yachatz. Il a fait Yachatz comme la Matzah. Comment on fait ça? Il a coupé en 2 les 2 camps. D'accord? Alors Admor Emsaï dit attends, si déjà tu veux partager, mais partage ça en 3, en 4, en 5, en plusieurs camps. Pourquoi 2 d'Afka? Pourquoi ce chiffre 2? Si tu veux qu'il y ait des rescapés, au contraire, fais-en encore plus, de façon à ce que Esav se fatigue avec le premier camp, deuxième camp, troisième camp, quatrième camp, cinquième camp. Pourquoi que 2? Alors il répond, c'est toute la différence entre le Olam. אתה מבין? כן? אולי. תגיד כן, למה אולי? תגיד כן או לא. אם אתה לא מבין, אני אתרגם, אבל אם אתה לא מבין, אם אתה כן מבין, אז זה בסדר.
Metsuyan. Donc il dit voilà, il y a deux systèmes. Le système de Tikkun, du monde de la réparation, et le système du monde de Tohu, du monde de la lumière, où il n'y a que des lumières, il n'y a pas de kélim pour les recevoir. Il y a deux mondes. Le monde de Tohu, c'est un monde binaire. C'est-à-dire, oui ou non. Voilà, comme lui, il a dit, voilà. C'est un monde oui ou non. Blanc ou noir. Séfarade, Ashkenaz. Juif, Goy. C'est un monde fou et faux. C'est un monde de là, comme ça ou comme ça. Il y a deux options, toujours, pas plus. C'est pour ça que le Olam HaTohu, il se découpe en 10 forces, comme le monde du Tikkun. Il y a la Chorma, il y a la Bina, il y a le Keter, il y a tout. Mais comme c'est un monde de oui ou non, ou l'un ou l'autre. C'est ou l'un ou l'autre. À partir du moment où tu es chesed, j'aime Abraham. Oh, c'est un ami, je l'adore. Il suffit qu'Abraham ait mis la virgule pas comme il faut, tu lui parles plus. Ah, je veux plus entendre parler de lui. Tout à l'heure, tu l'aimais. Et après, une fois que ça va pas, tu le hais à 180 degrés, ça veut dire. C'est oui ou non. Pareil avec la femme. Pareil avec la femme. Comme on raconte la blague. On dit, dans les Sheva Brachot, quand quelqu'un se marie, on dit à la fin, Oh, di Shama, Be'ar Yehuda, Oh, Vechotzot, Yerushalayim. On dit, un jour encore on entendra. Un jour on entendra. Odi Shama Be'are Yehuda. Kol Sasson, Kol Simcha, la voix du Khatan et de la Kala. Alors il y a une blague qui dit, on raconte ça dans les tiches, quand ils font les danses, des chassidish danses, les Admorim, alors il y a celui qui fait des blagues, il raconte ça. Il dit, au début du mariage, c'est chérie, tout est beau. J'ai beaucoup aimé ta salade, bien qu'il n'y avait ni huile, ni ail, ni oignon, ni vinaigre, ni assaisonnement, mais je l'ai beaucoup aimé. Et chérie, si tu veux être gentil, tu me descends la poubelle, s'il te plaît, parce que ça commence à faire plein. Chérie, j'ai pas envie d'aller chez ta mère cette semaine, mais la semaine prochaine. Ça, c'est au début du mariage. C'est kol khatad, mais kol kala. C'est la douce voix du fiancé, la douce voix de la fiancée. Mais après 20 ans, 30 ans ont passé, La personne est morte. quand elle veut que tu descendes la poubelle, elle met sur le frigidaire, poubelle. Et toi, tu as deviné, quand tu sors ton lait ou ta salade, ah, poubelle. Et elle te fait, comme ça, tu as deviné, ça veut dire bonjour, ça veut dire bonne journée. Donc, on se parle plus, quoi. Donc c'est pour ça qu'on dit, oh, dit Shama, espérons qu'on va réentendre encore la voix du Khatan et de la Kala, 30 ans après, qu'on entendra encore leur voix, pas seulement des messages, des WhatsApp, ou des papiers sur le frigidaire. D'accord? Donc c'est pour dire que, au début, tout feu, tout flamme, après ça s'éteint. Et donc, c'est pas seulement dans le mariage, c'est dans l'amitié, c'est dans la Torah, c'est dans la Vodat Hashem. Le monde de Tohu, c'est un monde où je suis à fond dedans, et puis d'une seconde à l'autre, c'est fatigant. Je tourne la tête. Je tourne la tête, les gambrés, je veux plus entendre parler. Le coup de la synagogue, j'irai jamais. Il y a des gens comme ça. Ils se disputent, ils s'en vont. Mais ça n'a rien réglé. Là où tu vas aller, tu vas retrouver le même modèle qui va se représenter à toi, tu n'as pas réglé. Donc le Olam HaTohu, il est symbolisé par le chiffre 2. Alors que le monde du Tikkun, il est symbolisé par le chiffre 3. C'est ce que dit le Admorim Saïd. Le chiffre 3, ça veut dire le monde, c'est pas blanc, noir. C'est blanc, Et noir. Blanc et noir, gris. Noir et blanc, et gris en foncé, et gris coloré. Donc le monde du Tikkun,
c'est un monde où tu as un éventail de tous les styles. Donc, comment tu peux être très bon, moins bon, plus bon, Super bon. rendre super bon, il y a plusieurs façons d'être bon. C'est pas... Et donc, dans le monde du tikkun, il n'y a pas Sfarad Ashkenaz. Il y a des millions de juifs et il peut y avoir aussi des sous-groupes, de sous-groupes, de sous-groupes, de sous-groupes, de sous-groupes. À l'infini. Autant de gens, autant de styles qu'il y a de gens. Voilà. Et dans la vie, c'est la même chose. Autant, d'où vient la généralité que les gens font? La généralisation que les gens font, elle vient du Olam HaTohu. Un noir m'a insulté, tous les noirs sont des bandits. Un religieux a été gentil avec moi, tous les religieux sont gentils. C'est le Olam HaTohu. Dans le Olam HaTikun, ça n'existe pas, c'est trois, c'est jamais deux. Voilà pourquoi Yaakov, il offre un cadeau à Esav, donc il lui offre un cadeau, il partage en deux. En deux, il partage les machanot. Pour dire à Esav, dans ton monde à toi, je t'offre un doron, je t'offre un cadeau qui correspond à ce dont tu as besoin. Tu as besoin, comme tu es dans le système du 2, je te donne du 2. Je ne peux pas te donner du 3. Je ne te donne que du 2. Comme tu es toi, pour te montrer, et je vais te pousser, je vais t'acculer contre le mur pour que tu comprennes que le monde du 2, c'est pas de chez nous. C'est pas Yaakov, c'est pas la Kedusha. Le monde de la Kedusha, c'est 3. C'est-à-dire pluralité. C'est ce que ce matin, il y a beaucoup de Bachorim qui viennent prier le matin ici, de la yeshiva de Mao Torah, d'accord? Ils sont plus nombreux que nous. Ils sont 75 et nous on est 12. Mais ils savent que aujourd'hui, par exemple, on n'a pas fait Tachanoun, donc certains le rov, ils s'en fichent, ils sont contents, il n'y a pas de Tachanoun. Mais quelques-uns à la fin m'ont dit Gvodara, pourquoi on n'a pas fait Tachanoun? Alors j'en ai passé la Géoula du Admorem Saï. Alors le jour des Géoulot, on ne fait pas. Le jour des Yortzeit, on fait, mais le jour des Géoulot, on ne fait pas. Et il y en a un qui me dit, est-ce que moi je suis séfarade, est-ce que j'ai le droit de ne pas faire Tachanoun? Tu vois, j'ai dit oui, tu vois, parce que tu vis dans ton monde de... C'est blanc ou noir. Alors j'ai dit, si ça peut te convaincre, le Baba Saleh, il faisait jamais Tachanoun les jours de fête chassidique. Ni Chayeloul, ni Yutet Kislev, mais plus que ça. Il s'habillait en blanc quand il y avait des fêtes chassidiques. Tellement il avait une... Comme l'Admor, comme le Rav Mordechai Eliaou, tellement il avait un respect pour l'arbre de la chassidoute. Si ça peut te dire quelque chose, ben il faisait pas Tachanoun, donc tu as un tampon pour ne pas faire Tachanoun. Maintenant, si tu veux faire Tachanoun, tu as le droit aussi. Si tu ressens pas une adéquation qu'il y a une Géoula, c'est vrai que qui va comprendre qu'il y a une Géoula? Nous, on est Batel, qui est écrit dans le calendrier, on ne fait pas. Mais en vérité, est-ce qu'on sent qu'il s'est passé une Géoula ce matin? À la ronde, on ne ressent rien. On est bête et discipliné. Il faut être... si que Dieu préserve, on était dans une île déserte. Est-ce qu'on saurait que c'était aujourd'hui le 10 qui se lève? On l'aurait pas su. Comme Shabbat non plus, on n'aurait pas su que c'est Shabbat. Donc on vit d'après le calendrier, nous. On ne vit pas d'après ce qui se passe dans le monde. Alors je dis, tu vois, si tu ressens que tu as une adéquation avec la libération de ce tzaddik, ne fais pas Tachanoun. Maintenant, si tu sens que c'est ni chaud ni froid, alors fais Tachanoun. C'est pas il n'y a aucune obligation, comme il dit le Admor Hazaken, Minag Sefarad, de ne pas faire Tachanoun. Il amène avant la Mnasséar, il amène Minag Sefarad de ne pas faire Tachanoun, L'Akba Omer, Shavuot, mais il n'amène pas Yotet Kislev. Et le Rabbi dit pourquoi il n'amène pas Yotet Kislev? Parce qu'il dit, si les gens qui sont pas de chez moi, ils veulent faire Tachanoun, qu'ils sachent qu'ils ont le droit. J'ai mis la liste des jours qui sont contestés. Mais celui-là qui peut être contesté, je ne veux pas le mettre. Donc j'ai mis Minak Sefarad, ça veut dire des communautés qui ne connaissent pas la chassidoute, ils ont le droit de faire Tachanoun à Yotet Kislev. Ça n'a rien à voir avec eux. Donc cet enseignement du Admorem Saï
c'est fondamental pour la vie de tous les jours. Tu as besoin de savoir que quand tu entends une information, il s'est passé telle chose, que tu saches que c'est un événement ponctuel. C'est pas une vérité absolue. Parce que c'est dans le monde du deux. Le monde du journalisme, c'est le monde du deux. Il y a les gentils, il y a les méchants. Il y a la droite, il y a la gauche. Il y a les Bibi, il y a les anti-Bibi. Il y a les Trump, les anti-Trump. C'est que du monde du oui ou non. Ça ou ça. Et c'est tout à fait le contraire de la vie. Tu dois aimer ta femme malgré ses défauts par rapport à ses qualités. Mais tu ne dois pas dire « Ah, ce défaut-là, c'est trop fort pour moi, salut, bye bye. » Et cette qualité, je veux rien entendre, mais on te dit « Mais elle n'est pas pour toi. » « Ah non, mais elle est belle, je la veux. » Mais il n'y a que ça qui va chez elle, le reste, ça ne va pas. Donc toute la vie que nous avons, avec nos enfants, dans le travail, dans la voie d'Hachem, tout est sans arrêt un manque de... Confrontation. Un manque d'éventail. Un manque de conscience de l'éventail. Pardon? Un manque d'acceptation de la pluralité. Une volonté de généraliser. Je généralise, c'est facile. C'est intellectuellement une paresse très grave. Et qui a fait les guerres, qui a fait les divorces, qui a fait les catastrophes dans l'éducation, qui fait... Donc on te dit, vis dans le monde du 3. Le monde de Yaakov, c'est le monde du Tikkun, c'est le monde du 3. Ça veut dire la droite, la gauche et le milieu. Il y a sans arrêt des extrêmes et de l'équilibre. Rien n'est extrême. Tout est sensible. Comme nos voisins du matin, là. Hein. C'est des complotistes. Il n'y a pas de Corolla. Les griffes, c'est à cause des avions. C'est vrai que tout système, il y a du pourri dedans. Tout il y a du pourri. Mais les hôpitaux, ils ont sauvé plus de gens qu'ils en ont tués. Les vaccins, ils ont guéri plus de gens qu'ils en ont tués. Moi, je connais une famille de Méhacharim, depuis longtemps. Ils ont un enfant poliomyélite. Il est avec des cales et tout. Alors j'avais pitié pour eux. J'aurais dit pourquoi il est... Il m'a dit parce qu'on n'a pas voulu faire avec ça de la polio à l'époque. Je dis vous êtes content de vous? Ben là il se l'est attrapé la polio. C'est horrible à voir. Tu vois, le pauvre il a des fers partout, etc. Il ne faut pas mélanger tout. Il y a des docteurs et des charlatans, des hôpitaux charlatans. C'est pour ça que le rabbi dit, quand vous avez de consulter, consultez un ou deux ou trois spécialistes. Ça veut dire quoi? C'est-à-dire que tu dois donner de la pluralité, mais tu ne dois pas dire « Ah non, pas de médecine classique, que de la médecine... Pardon? Mais voilà, les docteurs, ils sont à la robe des gens droits, ils sont des gens droits, à la robe, et il y a une Mishnah qui dit ceux qui croient qu'il est tov, mais ceux qui ne croient pas qu'ils sont tov, qui savent que c'est la main de Dieu, ben ils guérissent. Donc il y a dans tout, à cause d'Adam Arishon, un mélange de bien et de mal, dans le bien et dans le mal. Et donc c'est impossible d'être dans le chiffre 2. Et ça, le Saïd te l'explique largement là-bas. Il dit donc c'est pour ça que pour faire le tikkun des sables, il fallait qu'ils disent toi tu sais tu es 2 en ce moment. Et si tu veux t'arranger, passe au 3. Ouais, switch, mets-toi dans le 3. Donc cet enseignement, vous voyez bien que c'est de la chassidoute rabat pure, et pourtant, tu vois, ça se traduit dans la psychologie, dans la sociologie, dans la réaction. Moshe a fait comme ça, pour dire, mais c'est formidable, c'est une clé de la vie. Et si tu n'as pas cette clé dans la vie, tu vas faire toutes les bourdes possibles. Donc c'est pour ça qu'il faut remonter le niveau de notre étude et replonger, bien que ce soit difficile, puisque le Yetzer Hara empêche cette chose-là. Le Yetzer Hara cherche la facilité, il cherche rendre la démission. C'est plus facile de ne pas ouvrir un Admor Emtsaï et d'ouvrir un iPhone. Et c'est plus facile d'écouter une histoire, une belle histoire amusante, ou lire Lucky Luke, que d'ouvrir le Admor Emtsaï. Donc il faut se forcer
Et quand tu le forces, automatiquement, tu sors le délice qu'il y a dedans et l'intérêt qu'il y a dedans, que tu fermes le livre, tu es beaucoup moins bête qu'avant. Tu as même des clés pour réussir. Et en même temps, tu remontes l'humanité entière, même si tu es seul. Tu remontes l'humanité entière qui va sortir de sa darga de Kaved pour arriver à sa madriga amitite de Mohar, Lev, Kaved, dont on a besoin. On ne peut pas avoir une humanité qui n'a qu'un foie. On est obligé d'avoir une humanité avec tout le système. Mais il faut avoir la la maréchet. Hein? Il faut avoir la foi. Les gens ont la foi, mais ils ont envie de se faciliter la vie. Et très souvent, quand tu veux te faciliter la vie, tu te la compliques. Parce que tu essaies de passer par un chemin rapide, et en vérité, tu prends un chemin encore plus long et très dangereux. L'chaim. עד כדי כך שקבעו יום טוב כל שנה ושנה, ובפרט שהשנה הראשונה לא חגגו את זה, כי זה היה אחרי הסתלקות של הרבי האדמו"ר האמצעי, שהוא נפטר יום לפני היום הגאולה שלו, ובכל שנה בכל זאת אנחנו חוגגים את זה, עד כדי כך שהרבי מובא במנהגי חב"ד לא להגיד תחנון ערב היום הזה. הרעיון בגדול, כי יש שאלה, ידוע בי"ט כסלו זה ראש השנה לחסידות, האדמו"ר הזקן גם היה במאסר, הוא היה במאסר על מנת לבטל את הקטרוג להפצת המעיינות החסידות, והוא ביטל את הקטרוג. אז מה התחדש אצל האדמו"ר האמצעי? מה החידוש שהיה צריך עוד הפעם לעבור מאסר? מה התגלה כאן לכל העולם? אז הרב דיבר, הרב החץ דיבר מקודם על העומק העניינים שמביא האדמו"ר האמצעי, על ההבנה ועל השכל, שבעצם כל תנועת חב"ד נקרא חוכמה בינה ודעת, שבעצם כמו שאומר הרבי רש"ב בקונטרס ומעיין, למה האדם נקרא אדם? כי אדמה לעליון, הוא צריך תמיד לשאוף כלפי מעלה. והרב החץ דיבר על הרעיון שצריך תמיד לחפש לעלות, כי לרדת זה קל, לא צריך לחפש, יורדים, נופלים. אבל לעלות זה דורש מאמץ, ברור שדורש מאמץ, וזה בכוחות שלנו תמיד לשאוף כלפי מעלה. לכן אנחנו נקראים, העם היהודי נקרא אדם. למה אדם? אדמה לעליון, להיות דומה לקדוש ברוך הוא כביכול. ולזה לא תמיד אפשר, לא תמיד מובן איך עושים את זה. ופעם שאלו מה ההבדל בין הבעל שם טוב, התורה של בעל שם טוב והתורה של האדמו"ר הזקן. אז הרבי רייס אמר, הבעל שם טוב הראה לנו איך צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, איך עובדים הקדוש ברוך הוא, איך צריך לעבוד אותו. והאדמו"ר הזקן הראה לנו איך אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא, איך אפשר להגיע לזה. זאת אומרת, הוא הראה לנו את הדרך. אז אם כך, מה נשאר? כאילו, מה החידוש של האדמו"ר האמצעי? מה החידוש של המאסר והשחרור וחג הגאולה שאנחנו חוגגים? בשביל להבין את זה, הרבי מסביר בהתוועדויות, דווקא ט' כסלו, תשי"א, בספר התוועדויות שמה הוא מביא שהבעל שם טוב מקורו בעתיק, והמגיד ממזריץ' מקורו בעצם הוא כנגד חיצוניות הכתר. פנימיות הכתר זה הבעל שם טוב, חיצוניות הכתר זה המגיד מזריץ', ובמילא האדמו"ר הזקן זה חוכמה. מה זה חוכמה? זה נקודה. יפה. אז אם כך, האדמו"ר האמצעי זה בינה. זה רחובות הנהר. זאת אומרת, מה העניין של בינה? בשכל
אם הבנו טוב מה שאמר הרב קודם, שהבן אדם צריך לשאוף כלפי מעלה וצריך לחפש למעלה דווקא למצוא את הדרך, כשהבן אדם תלוי למעלה אז הוא לא נופל למטה. זה גם כן איזה רעיון טוב, שמי שמחזיק בידית של הרבה הוא קשור למעלה אז הוא לא נופל למטה, וזה באפשרות של כל אחד. אבל בשביל להבין את זה, להשיג את זה על פי השכל, אנחנו צריכים את האדמו"ר האמצעי. האדמו"ר האמצעי היה בעצם מעיין המתגבר, שהיה מסביר תורת החסידות בשופי ובהבנה, בהשגה, כמו, איך אומרים, המעיין שלו מפסיק ורק הולך וגודל. עד כדי כך שהמאמרים של האדמו"ר האמצעי הם מאוד ארוכים. אבל האדמו"ר האמצעי פשוט בא להסביר לנו איך אנחנו יכולים להבין את האלוקות. איך משיגים בהבנה של כל אחד ואחד, וידוע שהאדמו"ר האמצעי היה מתאמץ אפילו לכתוב ספר עבור חסיד אחד. זאת אומרת, הוא דאג להביא לידי ביטוי בהבנה והשגה מוחית של כל אחד ואחד מאיתנו את העניין של החסידות. ומה עניינה של תורת החסידות? מה החידוש? אז ראינו התוועדות, יש התוועדות י"ט כסלו תשכ"ט של הרבה, שמזה הוציאו קונטרס עניינה של תורת החסידות, שהרבה הסביר את המעלות של תורת החסידות, החידושים שהביאו. החידוש הראשון זה עניין של פיקוח נפש, שהחסידות מסוגלת לרומם את האדם ולהעיר אותו ולרפות אותו אפילו ממצב מוות קליני, חלילה, שלא עלינו ולא עליכם. ודבר שני, מה החידוש שהביא לבן אדם עצמו? שחסיד, כמו שכתוב בגמרא, יסחוף את הציפורניים שלו על מנת שזה לא יזיק לאף אחד. וידוע שהעניין של הציפורניים זה ספקה שאולי אישה בהיריון תעבור על זה ויפיל, וזה לא בטוח שזה יעבוד, אבל בגלל ספקה זה מעניין, הוא יכול לזרוק את זה בפח, בשירותים, וזה נגמר הסיפור. לא, הוא שורף אותם. מה העניין לשרוף? שהוא מוכן להזיק לעצמו על מנת שלא יהיה היזק לשני. זה מחשבה, זאת אומרת, זה תיקון המידות גם מאוד, ברמה מאוד גבוהה. ולכן, זה החידוש השני. שבן אדם מסוגל, וברור שברגע שהוא בדרגה כזאת, בהבנה והשגה שהוא מוכן כמעט להזיק לעצמו ולא להזיק לשני, כמובן הוא לא נופל בעניינים של לשון הרע, או מוציא שם רע, או שנאת חינם. ברור. ועל אחת כמה וכמה שלא ירים יד על מישהו. זה ברור. אז זה העניין של החסיד. חידוש נוסף מביא החסידות, שאפשר לשנות טבע המידות. זאת אומרת, לא רק להעביר על ידי השכל, חוכמה, בינה ודעת, זה השיטה של האדמו"ר הזקן, שעל ידי השכל אפשר לשנות את המידות. דווקא המידות נוצחות דרך השכל. זאת אומרת, הן נולדות מהשכל. חוכמה, בינה ודעת מוליד כאן את המידות. כי ברגע שאני מפתח את החושים האינטלקטואלי שלי, את השכל שלי, אז אני מפתח גם כאן במילא את המידות, ואני בעצם גורם שיהיה מידות טובות יותר. אבל כאן לא החידוש. החידוש הוא לא להגיע לתוצאה של מידות טובות, זאת אומרת, מטבע לא טוב להגיע לטבע טובה. בכלל לא. החידוש של החסידות זה שאפשר לשנות טבע מידות. בן אדם מהקמצני יכול להיות נדבן, אבל הטבע הזאת יהיה אלוקי הפעם. זה לא יהיה טבע בעמי. הוא יצא מהגדר של פעולה, איך אומרים, מאוד בסיסית, מאוד בעמי, יגיע לפעולה שהיא בעצם על-טבעית אלוקית, דרך נפש האלוקית. אז בטח תגידו, הכל זה מאוד יפה בדיבור, איך מבצעים את זה? זה החידוש הרביעי של תורת החסידות מביא הרבה, שהחידוש הרביעי שכל אחד יכול. החסידות נותנת את האפשרות שכל אחד יכול לשנות מן הקצה על הקצה, את כל המכלול שלו, איך שהוא נולד. זה הפרשה שקראנו לא מזמן, לך לך מארצך ממולדתך. זה ההזמנה של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. צא מארצך, צא מבית אביך, צא ממולדתך. זאת אומרת, מהגבלות איפה שאתה שרוי בה כבר שנים רבות, 70 שנה אתה בזה.
כי אברהם אבינו יצא בגיל 73 נראה לי, מחרן, הוא לא היה צעיר, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך, צא מעצמך, יאללה קדימה, צא מהגבלות הטבעיות. וזה מה שבעצם החסידות מלמד אותנו. צריך 2,000 שנה בשביל לקבל, 3,000 שנה בשביל לקבל תורת החסידות שמביא לנו את הדרך. מאיר לה, אז הבעל שם טוב התחיל, הראה לנו איך צריך להיות, איך צריך להיראות, והאדמו"ר הזה כן הראה לנו איך אפשר להגיע לזה בזכות ספר התניא, והאדמו"ר האמצעי, ספירת הבינה, הסביר לנו איך אפשר לעשות את זה, איך אפשר להשיג את זה. לכן מאוד חשוב ללמוד את האדמו"ר האמצעי, כל דבר פשוט מופשט בהבנה הכי פשוטה שיכול להיות, שבן אדם יכול, כל שכל יכול להבין. בפשיטות הכי מוחלטת, והוא מדבר על הדברים הכי גבוהים, המושגים הכי גבוהים בקבלה, ומביא את זה למטה דרך העבודה. איך אפשר, איך להבין שאפשר. זה האדמו"ר האמצעי. ולכן, כתוב שהאדמו"ר האמצעי תמיד היה בהפחדות. היה בהפחדות. מה פירוש? בגלל שהיה מפיץ בשופי כזה גדול תורת החסידות, היה תמיד מפחד שזה לא כאילו מקטחוגים. עד כדי כך היה סיפור הידוע עם האדמו"ר האמצעי בחתונה של הבן של האדמו"ר האמצעי, עם הבת של הנכדה של רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. בחתונה הזאת, שאז האדמו"ר האמצעי התחיל לדבר חסידות, והיה כאן באותו מעמד את האדמו"ר הזקן, גם רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב לא יכול להתאפק, קפץ עליו וכיסה אותו מהטלית שלו. למה? כי הוא פחד מהעין הרע עליו. הוא ראה שהוא מגלה כל כך דברים עליונים, נשגבים, בשפה כל כך פשוטה ומובן לכל אחד, שזה היה מעורך למעלה קטרוג. הוא מגלה יותר מדי. כי צריך להבין שתורת החסידות, מה היא? לא פחות ולא יותר של תורתו של משיח. בשביל זה הבעל שם טוב עלה על המרום באחד מהעליות שלו בראש השנה, והגיע להיכל של המשיח, ואמר לו מתי קטימה? כשיפוצו מעיינותיך החוצה. ההמשך הוא מה זה יפוצו מעיינותיך החוצה? שיהודים הפשוטים יעשו ייחודים כמוך, בעל שם טוב. ייחודים, ניסים כמוך. איך אפשר להיות? דבר כזה אפשר להיות? אפשר לעשות ייחודים? כן, דרך החסידות זה אפשרי. אז מי שאפשר לנו את העבודה זה האדמו"ר הזקן, מי שנתן לנו את ההבנה וההשגה זה האדמו"ר האמצעי. ומאז, מהאדמו"ר האמצעי, זה רק מתרחב ועולר יותר ועוד יותר בהבנה וההשגה, עד שאנחנו מגיעים לרבה, שפשוט מביא לנו את הכללים, איך לפעול באופן המתאים, איך לפעול, איך להסתכל נכון על העולם, איך לראות את הדברים בצורה נכונה, איך לקחת רק את הטוב שיש בעולם, להוציא את הטוב ולהתרחק מהרע, לנקות את העולם מהרע. זה דרך החסידות. הלימוד החסידות מביא לנו להשגה, להבנה, ובגלל שזה היה בעצם אמצע של המשיח, שהוא אמר, כשיפוצו מעיינותיך החוצה, זאת אומרת, מסחרו של החסידות תבין את מעלתה של החסידות. החסידות מביאה משיח. מביאה גאולה. אז אם כך, אנחנו צריכים להבין ולהעריך את זה, ולהשתמש. צריך לשאוף כלפי מעלה, לרצות להתעמל, לעשות עבודה המתאימה, להשקיע כוחות בהבנה והשגה דרך המוח והכוחות הנפשיים, להשפיע אל הלב, וככה אנחנו יוצאים בעזרת השם מהגלות ברחמים. כי זה פשוט המשך דרכו של רבי שמעון בר יוחאי שאמר שבזכות לימוד הזוהר נצא מהגלות ברחמים. אז ההמשך של זה החסידות חב"ד, שממתיקה את הגבורות, מביא רפואה לעולם, מציל נפשות, זה הצלת נפשות כפשוטו. אז כמה שיותר שאנחנו נשקיע בלימוד החסידות, כמה נזכה יותר להציל את העולם ולהביא את הגאולה. בעזרת השם כמובן. לחיים לחיים. לחיים לחיים. חזק וברוך. C'est parti, mon kiki. בראבו. כולם מכירים את הפתגם של הריי"צ, נכון?
Qu'est-ce qu'il y a? Trop proche. Mais il y a les salades derrière. Ou les salades, elles tombent, ou on me voit bien. Ou on me voit bien sur l'écran. On préfère que les salades. בקיצור, יש פתגם מוכר של הרבי ריאץ שאומר טראכט גוט וזייר גוט. תחשוב טוב ויהיה טוב. כולם מכירים את זה וכולם לא יודעים שזה מובא מספר חובות הלבבות בעצם. זה נכון? הריאץ מביא את זה לא בשם, לא ראיתי שזה בשם, אבל זה הרעיון של חובות הלבבות, שהבחיה אבן פקודה אומר, בפשטות, הוא אומר זה בשער הביטחון, והרבי מציע הרבה פעמים בלקרות קודש ללמוד, לא רק לקרוא, ללמוד את שער הביטחון, ושם הבחיה מביא הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ורק אחר כך ברא את המציאות. זאת אומרת, כל עוד שהיה יום ראשון, יום שני, יום שלישי, היה כאילו דקור, היה, נכון? היו דברים שאין להם כיוון, אין להם ייעוד, שום דבר. רק ביום שישי, כשמגיע האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אומר לו, כל זה בידך, שלך. והתגו, נכון? התגו מתגת הים, הכל אתה רודה, זה שלך. ומזה לומדים שבעצם זה לא שתי מציאויות, מציאות של האדם ומציאות של העולם. יש רק מציאות אחת, זה האדם. וכמו שאמר, לא רק אדם, אדם זה עם ישראל במיוחד, ויהודי במיוחד. והמציאות שמסביבו היא בעצם תוצאה שלו. תוצאה שלו, ישירות. ואז ברגע שאתה משנה את ההשקפה שלך על העולם, אז העולם ישתנה לפי ההשקפה שלך. ולא ההפך. זה לא שהעולם קיים ואתה קיים ואתה תלוי בעולם. לא, זה אתה בעל הבית על העולם. ככה, אתה בעל הבית על העולם. כמו הסיפור שמוכר של האדמו"ר המהר"ש, שהיה פעם, הוא עשה הרבה סיבובים בעולם, הוא היה בפריז, היה בדרום צרפת, בבלגיה, בכל מיני, הרבה מקומות. ופעם הוא היה באוסטריה. כל פעם כמובן לא לעשות טיולים ובינות דשא לנוע, אלא כדי לחזק קהילות שהיו בבעיות של אמנסיפציה ועבודה זרה, כל מיני דברים זרים מסוכנים לעם ישראל. והוא פעם היה נתקל באוסטריה, בבירת אוסטריה, בוויינה. הוא היה מוזמן אצל הרב של העיר, וסיימו את התפילה של הבוקר, של שבת, והוא היה עם השטחיימל שלו, והבגד של שבת, וטלית, והרב היה יותר צנוע. וכשיצאו בבית הכנסת, הרב אמר, בוא נלך שמאלה, דרך הגטו, דרך השכונות היהודיות, ולא דרך השטרסה, הרחוב הגדול, שיש הרבה אנטישמים שמה, מקללים, יוחקים על יהודים. בוא נלך דרך הגטו. אז הרבי מהר"ש אמר, מה פתאום? אני עובר דרך של המלך, נכון? זה היה אמפיריה אוסטרו-הונגרית.
זה היה שמה, מהדנוב, זה מקומות מאוד יפים, זה קטורזה אמר לי, שליח שמה בווינה. הוא אמר לי שזה, הוא היה ליד הדירה של הרבי רש"ב, הוא אמר שזה עיר מאוד מאוד יפה. אז הוא אמר, המהר"ש, בוא, לא, אני הולך דרך הראשי, לא דרך הגטו. והרב פחד, הוא אמר, זה מסוכן. בקיצור, התחיל ללכת ימינה, ונגד כל האפשרויות, כל הגויים שהיו שם, היו משתחווים, היו מתכופפים ככה, לרב ולמהר"ש. אז הרב היה מתפלא, שאומר, בדרך כלל כשהם עוברים שמה זה מסוכן, שמה הפוך, התכופפו אליהם. אז זה דוגמה חיה, שאם אתה מלך, אז העולם מתנהג לפני מלך. אם אתה פחותי העם, אז העולם מתנהג פחותי העם, ככה זה הולך. והדוגמה הראשונה שיש לנו זה יעקב ועשיו. יעקב ועשיו. ראינו הרבה פעמים, נכון, שיעקב, כשהוא קיבל את הברכות, במקום להגיד, קיבלתי את הברכות, אז אני יותר גדול מעשיו עכשיו, אין מה לפחד. ובמקום זה הוא התמיך את עצמו, אז אומרים, אתה ממיך את עצמך, אז זה יהיה ככה. בהיסטוריה אתה כל פעם תהיה תחת שלטון של הגויים. הגויים יהיו עליך. זה ככה, זה התחיל מהשורש של ההתנהגות של יעקב, שבמקום להיות כמו מלך, הוא התנהג כמו משני לגבי האח שלו. כאילו הוא לא ניצל את הברכות של אבא שלו באותו רגע שהוא קיבל אותם. עד שנגיע ל-120 היום שהיהודים, נכון, ברוך השם, בעולם יש להם שם אחר, העולם הרבה השתנה, אבל היה צריך לחכות 4,000 שנה. וזה מה שאומר הבכייה. אומר הבכייה, כשהוא כתב את זה בספרד, מי היה מכיר את הספר בכלל? לא היה בכלל דפוס. זה היה לרבה 200 שנה, 300 שנה לפני הדפוס, אבל כמו כל חכם גדול בהיסטוריה ידע שיבוא יום שהמסר שלו יהיה מובן ומוקלט. וזה מה שאומר הבכייה, שאתה בעל הבית על המציאות של העולם. אתה לא תלוי בהם, אלא הפוך. הם, הגויים והבהמות והיהודים האחרים, אם לא מתנהגים יפה, הם ביד שלך. אתה בעל הבית על זה. וזה צריך להפנים. ובגלל זה הריי"צ אומר, תחשוב טוב, תחשוב ישר, תחשוב שאתה בעל הבית, ויהיה טוב, זאת אומרת, זה יגלה מה שמוסתר עכשיו, בגלל הגלות הפנימית שלך. כשאתה מגלה את הגלות הפנימית, אתה מוריד את כל ההסתרים, כמו שאומר הרבי נחמן, הסתרות, הסתרה בתור הסתרה, אתה מגלה שזה היה רק הסתר פנימי שהיה לך. נכון? ולכן זה אותו דבר. בחינוך, ניתן דוגמה בחינוך שמובא בהרבה מקומות, שלילדים, למחונכים שלך, יש צורך להשפיע. אתה צריך להשפיע. לילדים, לשכנים, לחתנים. לחתנים, אתה צריך להשפיע.
אז לפעמים אתה לא מעז להגיד משהו מפחד שלא יקבלו את זה יפה, נכון? זה הפחד שלך. אבל ממה נובע הפחד הזה? לא בטוח. זה נובע מזה שאתה לא אוהב את היהדות שלך. אתה לא אוהב, אתה לא חושב שזה טוב. אתה חושב שבעצמך קיבלת את זה, אתה מסיבה כלשהי, אתה משוכנע שצריך לעשות את זה, אבל אתה לא עושה את זה מאהבה. אתה לא עושה את זה מאהבה. אתה עושה את זה בכפייה. אז הוא אומר, אני מצידי, אני עושה, אני בסדר עם עצמי. אבל מכיוון שאני לא אוהב את זה, אז אני לא מעז להגיד לבן שלי או לחבר שלי או לחתן שלי, תעשה את זה, מה קרה? ולכן, מכיוון שאתה לא אוהב את זה, אז הוא לא אוהב, גם כן הוא לא אוהב את זה, את העירה שלך. שאם היית אוהב את זה, שהתפילה והתורה ועבודת השם זה ממש, זה כיף. זה המטרה של החיים. אם אתה לא מאמין שזה מטרה בחיים חיובי, משהו חיובי, לא משהו כפייתי, אז אתה מפחד להשפיע מכיוון שאתה לא מאמין. אתה מאמין שזה שלך טוב, אבל לא לזולת. זה בדיוק שרואים את זה אצל הרופאים, נכון? אצל רופא, הכרתי רופא, נכון? רופא הוא דיבר איתי, הוא אמר, אתה מעשן, נכון? אמרתי, לא, כן. הוא אמר, למה אתה לא מפסיק לעשן? אמרתי, אין לי סיבה. אני לא עושה את זה בתור התמקחות, אני עושה את זה בתור כיף. כיף. אז למה אתה, חוץ משבת, שאין לי בכלל שייכות לזה, אני לא מרגיש, אפילו זה מגעיל. יש מישהו כל שבת, הוא מסכן. כל שבת הוא עולה את הרחוב, לא באמצע השבוע, רק שבת. הוא עובר באמצע התפילה שלנו עם הכלב שלו וסיגריה. מי, הכלב או הכלב לא מעשן, אבל הוא כן. ואני רואה אותו, כל פעם שאני רואה, לפעמים זה נכנס פה, הריאה של הסיגריה, זה מגעיל. ואני מסכן, אומר, הוא מסכן, בן אדם מסכן. יש לו שני תענוגים בשבת, הכלב והסיגריה זה ממש, הוא נבח, הוא מסכן. זאת אומרת אז אמרתי לרופא, אני מעשן בגלל זה שאני אוהב את זה. אז הוא אומר, אתה לא רוצה להפסיק? אמרתי, לא. אמרתי, אתה רוצה גמילה חינם. קופת חולים נותנת גמילה חינם. אמרתי, לא, סתם, לא רוצה. אז אמרתי, ולמה אתה לא מעשן? הוא אומר, אני כן מעשן. הרופא עצמו אמר שהוא מעשן. אמרתי, למה אתה רוצה לשחרר אותי? הוא אמר, ככה כתוב בתקנון. בתקנון כתוב שאני צריך לדבר עם המעשנים שיפסיקו לעשן. אבל מצידי, אני לא... הוא לא חי. הוא לא חי. אמרתי לו, מובן למה אתה לא יכול לשכנע אותי, שאתה לא מאמין בעצמך. הוא התחיל לצחוק, ואמרתי, אוקיי, זה בסדר, אנחנו נשאר חברים. זה ככה, זה בחיים. אם אתה לא רוצה להגיד לבן שלך, לבת שלך, לחתן שלך, תעשה כך וכך וכך וכך, תשאל את עצמך. אם היית חושב שזה טוב, לא שזה הכרחי, זה הכרחי וטוב, זה טעים. טעים. ולכן זה הפתרון, נכון? לראות שאתה בעל הבית על העולם, קודם כל תתחיל להיות בעל הבית על העולם שלך, ואתה תהיה בעל הבית על השכנים.
יש לי נשמה צרפתית עד הסוף. שאמרתי לכם שכל היחידויות שלי היו בצרפתית. הרבי דיבר צרפתית איתי בכל מילה, אפילו תפילין, אפילו כן, הלכה, הוא אמר לי, אף פעם הרבי דיבר איתי בשפה אחרת. כל המילים, אפילו צדקה, הוא אמר לה שריטה. כל היחידויות, ואני כתבתי בעברית, הוא היה עונה לי בצרפתית. אפילו זה היה מוגזם. היה מוגזם. זה לפי דקטר? זה לפי דקטר? לא, אמר רבנו תם, סתם, לא לתפילים. אבל זה היה ממש תפילי פלאים, כן. כן, הוא לא אמר לי תתעסק בהלכות, הוא אמר תתעסק במשפט העברי, אז בקיצור, למה אני אומר את זה? יש לי נשמה צרפתית, אין מה לעשות. אפילו 42 שנה אני עדיין... ולכן כל הבניין יש צרפתי בכל קומה. כן. זה לא היה ככה בהתחלה. קומה שלישית, קומה שנייה, קומה ראשונה. זה פילי פלאים. זה העולם האמיתי שלי, אז זה משפיע. לא יודע למה. שצרפת, אמרתי לכם פעם בשם הרב מרדכי אליהו, אמר לי הרב מרדכי אליהו, שהיה לי את העיתון אז, הוא אמר לי רמב"ן. הוא אומר שעולם הספרדי, עולם האשכנזי, זה בנהר לואר. הוא אומר, מהלואר, זה הרמב"ן אומר את זה, מהלואר עד ולדיווסטוק, זה עולם האשכנזי, ומהלואר ודרומה, זה עולם הספרדי. אז צרפת זה המדינה שמחברת את שני העולמות. עד היום. זה ככה צריך להיות. דוגמה. ואני דוגמה, פה אתה רואה את הקיבוץ גלויות. Paris, c'est au-dessus de la Loire. On parle pas de Paris, on parle de La France, Nous, on est au-dessus de la Loire. La France, c'est les deux aspects. On est tous des Parisiens ici. Mais non. Vous connaissez Meir? Vous l'avez connu, C'est PSG. vous en souviendrez. בקיצור, Par contre, récupérez les bouteilles. J'ai donné à quelqu'un. בקיצור, זה המסר העיקרי שמביא הרייץ. חר גוד ונטייר גוד, זאת אומרת, תחשוב טוב, יהיה טוב, זה בחיה אבן פקודה, וזה גושפנקה של ראשון, שהראשונים היו כמו נביאים, לא רבנים זוטרים. וזה ברור. יהי רצון שאנחנו נפנים את זה. ראיתי סיפור שהאדמו"ר הזקן היו לוקחים אותו לחקירות, אז הוא עבר דרך חצר, בחצר היה ילד שזה היה ניקולאי. ניקולאי, שהיה משחק עם החברים שלו, היה לו שוט ביד, היה מרביץ והוא היה דבר זרי כזה. כשהאדמו"ר הזקן עבר עם השומרים שלו, כן, בחצר, ביטבול, אז הוא ראה אותו, עם השוט שלו ככה הוא עשה לאדמו"ר הזקן ככה, ואז האדמו"ר הזקן הסתכל אליו, כן, ואז מרוב פחד, כן, הוא הוריד את היד, כן, והוא הושיט את השוט. אז עצמות צדק אמר שבגלל זה, כן, הגזירות לא היו איומות כמו שהוא צריך לבד. שזה היה צער. הוא ביטל את הקליפה, כן, בכללות, ברגע זה. Pour tout ce qu'il me dit. T'as déjà deux voix super bonnes, כל הכבוד לכם. deux voix très influentes. שכוייך מניין, חג שמח. היינו בלידת החסידות, שבוע הבא בי"ט כסלו נהיה